Keterubah aku meri tabi basa ngagai semua bala kitai ti bisi datai ngagai ruai rumah panjai kitai tu ninga ka aku nusi ensera nusi jerita ke bisi dikeluar ka kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Ngarap ka kitai gerai nyamai lantang senang likun ngereja semua pengawa. Nyadi bisi dua tiga hari tu aku meda bala kitai Balat amat bepantaika gambar upa matar. Pia mega bisi sekeda enti mantaika gambar upa lalis lalu madahka bida upa matar enggau upa lalis. Kebuah iya pia laban bisi dijerita dua tiga hari tu mega ika nyadi. Au nibuh meh ku nyebut nama jangka ku kita bisi meda jangka ku. Au ba media sosial ba Facebook tauka ba WhatsApp. Balat meh berita tu disadung ku orang ba WhatsApp group ba Facebook. Iya nya ngenang siku indu inu tuai orang ke mati sepengudah iya ke makai upa matar. Engka nya disangka iya upa lalis nya kini. Enda nemu meh kitai dini iya bulih nya dibeli di pasar kini tau dupa bala iya kini. Au sinu kitai meda kasih amat. Nyadi ari nya aku bisi nerima siti email ari kaban aku Unggal Baling ti nusi ke jerita, jerita enggai apai iya, niang apai iya ku iya pasal upa matar enggau upa lalis tu tadi. Maya apai iya diambi Orang nyadi Urban Tracker dalam taun lebih kurang 1960 iya nya Sarawak Rangers maya nya deh mayuh kitai Iban diambi orang ke seberai kin. Nyadi ari jerita tu arap ka ba ujung jerita tu lagi kitai sama nemu bida upat alis enggau upat matar. Nyadi sida Semenanjung din lebih agi enggai makai utai tu. Sampai ke upa lalis pan disebut sida iya upa matar. Laban sida iya angka nya bisi udah nyadi jerita ke bansa tu deh. Orang ti mati makai upa matar ti sangka sida iya nya tadi upa lalis. Nyadi disama ke sida magang-magang nya tadi. Nyadi tu meh jerita ti ditusi iya dikirumka ngagai aku jerita apai iya maya nyadi Sarawak Rangers maya nya suba. Enti orang dulu kelia enti sida iya bejalai ke kampung. Datai di kampung sida lalu tetemu ke buah. Kena nentu ke buah nya tau diempa tauka enda berachun tauka enda berachun tau munuh. Dulu sida iya berati ke utai ngelingi nya. Merati ke utai umbang utai umbang buah ti udah diempa jelu ngelingi endur nya. Sida beratika igi, igi buah, kulit buah, isi buah enggau kantuk kayu nya tadi. Enti bisi bekau diempa jelu, reti nya tadi buah nya endang sigi buah ti tau dempa kitai mensia enda berachun. Pia ku iya. Enti baka upa Sebedau sida iya makai upa nya, dia sida meri upa nya tadi ngagai uduk. Udah sida iya meda uduk makai nya, sida iya lalu beratika uduk nya. Uduk nya gerai ke enda udah uduk nya makai upa nya tadi. Nya meh kebuah orang dulu kelia enti sida iya bejalai ke tanah, endang sigi selalu mai uduk sida iya bejalai ke babas. Ai nya siti ari tuju. Kitai mai uduk lah kelimpah ari uduk tu tadi enda sigi kaban kitai nyalak jelu tauka kaling kitai bejalai ba babas. Enti nitih ka google uhh maya dunya internet diatu deh enti iya disalin ka kitai dalam jaku Iban nyau ka baka tu iya ke dikumbai kitai upa lalis enggau upa matar tu tadi. Au bisi kitai nyebut nya upa matal bisi nyebut nya upa matar au au sama dua iti nya deh em. Enti iya upa lalis eh ke mayuh agi kitai Iban ne sigi ngelala upa tu. Nyadi upa tu tadi ne sigi bisi dijual di pasar iya. Baka kitai nyual bulu babas ke bukai. Upa iya pait sereta nyamai. Iya tau ditunu dipanduk kitai diguring pia aja. Tau empa mata mega upa tu tadi. Lebih agi enti kitai bejalai sebelah babas enda ba baik ka api enda deh kena nyumai. Upa lalis tu nang sigi tau diempa mata. Nyadi upa lalih tu nang sigi pemakai ti tebilang ba menua kitai Sarawak tu iya. Nyu ka baka kitai ke makai upa bukai nya meh baka upa pantu diatu nya mayuh agi upa bukai peda aku. Bisi sawit nyupa sawit ke bisi nyur nyupa nyur. Tang ke nyamai enda sepi aku sigi upa aping laban upa aping tu enda pait iya. Tang upa lalis tu bisi ka pait mimit iya. Pia mega upa pantu. Enti iya pantu ke jatau bisi ka pait mimit iya. Enti di Semenanjung din di Malaya din eh kita ke bejohor ba Melaka Negeri Sembilan dini dini enu kitai meh. Jangka aku nemu kita. Upa lalih tu sebut sida iya upa ti berachun tau munuh kitai, pia ku sida iya. Enti dipeda kitai ari nama saintifik dipeda kitai ari Google, nama upa lalis tu disebut Plectocomiosis geminiflorus tauka disepil P L E C T O C O M I O P S I S G E M I N I F L O R U S. Minta ampun au sema aku salah sebut. Pedis nama saintifik tu enda kaban. Nyadi upa lalis tu selalu iya ditemu kitai ba pun mayuh perugu sampai bebelas pun ba siti endur. Iya selalu galak tumbuh ba tengan bukit tauka ba langgung. Churak kulit lalis tu tadi gadung agi iya. Ari churak kulit wi matar sereta pisit agi duri iya. Upat lalis ke disebut sida iya da Malaya din disebut sida iya upak wi rilang gajah. Nyadi nya meh upak matar ko kitai Iban iya ke berachun nya tadi deh iya ke enda tau diempa nya. Pia mega ari jerita sida ke nyadi Iban tracker di Malaya din nya disebut sida iya wi rilang gajah ko kitai upak matar meh nya iya ke berachun eh iya ke enda tau diempa deh. Nyadi enti nitih ke nama saintifik wi rilang gajah tauka disebut kitai Iban iya nya upak matar tu nama iya disebut Plectocomiosis connery lalu disepil P L E C T O C O M I O P S I S C O N N E R I. Plectocomiosis connery lalu upa lalis nama iya Plectocomiosis geminiflorus. Reti nya upa lalis nya ke tau dempa ke selalu empa kitai dijual di pasar. Tang wi rilang tauka upa matar ke benama Plectocomiosis connery tu tadi berachun tau munuh. Nyadi sebedau aku nusi jerita ke kitai, diatu aku deka ngerintai ke dulu enam iti bida upa lalis enggau upa matar. Keterubah tadi tau empa kena tau empa. Kita nemu upa lalis tau dempa, upa matar enda tau dempa laban iya berachun. Bida iya kedua, upa lalis tu tumbuh beperugan tauka tumbuh mayuh betembung iya. Tang upa matar tu tadi tumbuh tunggal tauka sebatang dua batang aja enda mayuh iya. Bida ketiga, daun upa lalis tu tadi bisi juring sereta mit agi dibanding enggau daun upa matar ti besai sereta terang agi chura iya. Pia mega ke nombor empat duri upa lalis tu tadi mit agi iya sereta enda panjai. Tang duri upa matar tu tadi duri iya besai nyerindak dipeda sereta panjai agi dibanding ari duri lalis. Bida kelima iya nya upa lalis tu tadi. Enda belang tauka burak churak iya, tang iya bechurak kuning gadung tuai. Tang upa matar tu tadi churak iya churak belang tauka burak. Upa lalis iya ke enam bida iya, iya bisi pait-pait mimit asai iya. Tang upa matar. Upa matar tu enda pait. Pia ku sida iya ke kala ngasai aku enda kala pia. Tang nusi ke nitih ke ditusi orang ti kala nyepi upa matar tu tadi. Enti dipeda sekali nyuka sama upa matar enggau upa lalis tu. Aruh iya ka saru kitai laban tu. Nya meh kebuah dulu suba selalu amat orang saru lalis enggau upa matar tu tadi. Nya ke ngasuh orang tu tadi enti sida iya bejalai ke babas nyau tu upa ke upa matar laban sida iya saru. Laban gamal lalis enggau upa matar tu tadi nyuka sama iya. Enti bejalai kediri selalu orang makai upa matar tu tadi. Nyuna tepulai kediri datai derumah. Ngujung ke sida iya lalu mati sebelah babas enda temu tunga. Enti sama-sama udah diupa, upa lalis enggau upa martar tu tadi nyuka sama gamal iya. Tusah kitai ka meda bida dua iti tu enti iya udah diupa. Bau pan nyuka sama, pedebal kulit pan sebaka, pemutis upa pan nyuka sama. Penyarang duri upa pan lebih kurang sama enti iya udah dijual di pasar. Ni enda saru kita laban tu. Enda enda beratika amat au enti kita meli ka meli upa lalis tu tadi. Nitihka jerita orang tuai iya, sema kitai tepakai ke upa mata tu tadi saru saru peda. Kitai patut berumban-rumban mulai ke upa nya tadi ngagai pun iya empu. Tu jerita orang tuai tu enda nemu amai ke enda, enda kala nguji deh. Udah nya tadi kitai lalu ngirup ai mayuh-mayuh sampai kitai nyu tekentut. Sampai kitai tu tadi nyu mutah. Lebuh kitai mutah maya nya meh kitai tu tadi muai rachun ke bisi di dalam perut. Idup meh kitai enti kitai sempat ngaga semua ti tu. Nyadi tu siti jerita pasal upa matar enggau upa lalis. Ti ditusi niang apai penulis tu iya nya Unggal Baling maya niang apai iya ke benama Gimung nyadi Iban Tracker Sarawak Ranger urung yang taun 1960 an suba. Au lama jerita tu udah lebih kurang 60 taun ti udah lalu. Beketu ku cherita iya. Nyadi sekali apai penulis Iya ke benama Gimong tu tadi dasuh tuan sida iya ngulu ke bala iya training enda mai bekal nurun ke babas kira pengelama seminggu. Maya nya iya agi pangkat koperal dikangau ke orang chigu sida iya. Sida ti training nya mai senapang tang enda diberi orang leka setrum tauka peluru mayuh. Semina sepuluh leka aja ku jerita. Taja baka nya, sida iya diasuh orang mai duku, mai periuk, mai ginti. Kena sida iya nginti ngidupka diri bala babas. Kena sida iya ngisi perut sida iya semina diberi orang beraus tachu siku. Garam amat tak sejeput ko jerita diberi orang mimit amat. Macis tiga batang siku. Sebedau sida iya bejalai training ke babas ngenesat kediri kin. Tubuh sida iya enda sigi diperesa orang penapat inan. Takut ke sida iya tu tadi bisi ngelalai ke utai ke enda patut dibai baka utai dempa tauka mai duit deh. Munyi jerita ke ditusi aya Gimong tu kelia ku iya, sampai ke lubang idung, lubang tumbung pan ambis diperesa orang. Tak ada telanyai ku orang sekali sida iya. Ngenangi ke sida iya bisi mai utai ke enda patut dibai. Ngi aya Gimong tu tadi laban iya ke selalu ngulu ke orang training bejalai ke babas kian deh. Agi gia bisi pangkat iya. Dia iya tu tadi bulih akal. Dijait iya duit kertas lima ringgit tu tadi begulai enggau pangkat iya nya tadi. Nya meh kebuah duit iya nya tadi enda ditemu orang. Enti dilalai ke selepak baju selepak tanjut ambis nya diperesa orang. Sulap baju tanchut anang ngelalai ke duit dia ne sigi ambis diperesa orang magang-magang. Pama ditemu orang ngelakar baka nya em sigi pedis sida iya ku jerita. Ne sigi diau betengah padang din meh bepanas. Empa panas empa ujan empa nyamuk belanda enda badu-badu ngelinging padang. Nya pama ukum nya belanda ngelingi padang. Akai ukai nyamai-nyamai orang kelia neh. Taja pan duit nya tadi ulih didelalai ke iya, dijait iya ba endur pangkat nya tadi. Tang duit nya enda dikena ku jerita. Sapa meh orang bisi ba kampung din endur iya bebeli betukar barang deh. Udah semua utai tembu disediaka sida iya, dia deh sida iya nampan lalu bejalai. Siti grup nya bisi enam iku sida iya. Dua iku laut Malaya lalu ke bukai nya ne sigi Iban magang-magang. Reti nya tadi empat iku Iban, dua iku laut Malaya. Nyadi aya Gimong tu tadi dasuh sida mega map enggau kumpas. Nadai bebaik ke radio nya. Nya meh. Mati idup ne sigi ngena kumpas nya meh. Kena mulai kediri ngagai pun jalai. Ba pun nya sida iya ninggalka tanda ti udah dichup tuan sida iya ngena besi sereta bisi kelai nama pelatun sida iya. Kebuah pia laban ngenangi ke sida nya tadi ngelakar enda tepansa ke poin ti digiga sida iya. Menua ke endur sida iya training tu ku jerita iya nya ba Sungai Tiram, Johor ke diatu. Menua maya nya ne sigi kampung, kampung enggun nadai orang diau dia. Nadai orang berimba bumai ba menua nya maya nya suba. Tak kampung tuai. Iya ke bisi pan ne sigi bisi siti dua dunjuk langkau orang asli. Ke bisi ba endur nya suba. Ba orang asli nya meh sida iya enti ka bebeli ke berau, ka bebeli ke biching garam au uhh enti sida iya ulih tebaik ke duit munyi ke jerita pun tu tadi nya. Meli ba orang nya meh sida iya. Enti enda tetemu ke orang nya nadai meh alu duit meh nya. Au dini bisi orang bukai din. Udah chukup maya bejalai sida iya pan lalu danjung orang ngena truck. Masuk ke kampung kin. Datai ba poin lumur satu, dia deh sida enam yang tadi lalu dileka ke orang dia. Ari nya meh sida mupuk. Mupuk ngulu Sungai Tiram kulu kin sida tubuh enam. Agi sehari dua bejalai ku jerita agi kering bala sida iya. Agi betekuchih bejaku. Em. Nyau masuk hari ketiga, masuk hari keempat. Mayuh demuh sekeda nyu ngilik kepala. Nadai tentu bebunyi ga laban nyu pedis deh pemakai nyu kurang laban sida iya semina diberi orang setachuk berau aja. Setachuk berau nya meh ke dempa dalam kandang seminggu. Enti tua kaban setachuk nya sehari kada nya chukup deh makai tengah hari makai lemai udah nya ambis. Em enam hari nganti enda makai agi. Kepuas sida iya ke bejalai ngulu Sungai Tiram nya tadi, enda mukai-mukai ku jerita dia sida iya lalu tepeda ka Wi Matar nya. Wi Matar ke sebut kitai pun jerita tu tadi nya. Nama ngedah meda nya tak baka lalis tak lalu deka diupa sida iya. Tang bisi sida iya nya tadi nagang bala laut ke nagang enggau Aya Gimong tu laban iya ke nyadi tuai sida iya. Dia iya lalu madah, Nya ukai lalis nya. Nya mah wi matar, pia ku iya. Ukai lalis nya anang saru kita. Pia ku iya madah sida ke bukai nya tadi. Engka nya bala Iban kini laban bala Iban bisi empat iku sida ketiga nya eh ka ngupa wi matar nya tadi. Ari nya enda nyadi sida iya ngupa wi matar tadi lalu bejalai baru. Bejalai sida iya udah nya hari pan nyau malam sida iya pan lalu bemalam ga. Datai ke pagi siti mupuk baru ga bala sida iya tubuh enam nya tadi. Tinduk nadai tentu tinduk nya nemu aja utai sebelah kampung neh. Tanchut pan diberi orang siti aja dasuh orang bai sida iya. Nya meh basah nya rangkai nya kameh nya. Gatal meh nya dikena sigi nya aja dikena seminggu minggu nya. Iya meh nya datai nyau poin kedua, ketiga, poin keempat udah degah sida kelai magang magang ba tiap poin nya tadi. Laban ba tiap poin nya tadi sida iya tubuh enam ne sigi diasuh orang bemalam dia. Iya meh nyau datai hari kelima ko jerita sida iya pan nyau datai ba poin ti kelima. Pejalai sida iya pejalai. Nuju bukit siti. Nama deh sida iya pan lalu niki bukit nya. Maya nya ko jerita sida ke dambi orang nyadi Sarawak Rangers tu tadi Iban Tracker enda sigi benung iya umur. Benung iya kuat makai. Tak diberi orang setachuk aja bekal kena seminggu tujuh hari. Ikan nya puas ga makai ko jerita upa aping pia ga. Enda nemu berapa puchuk. Udah diupa bala sida iya nya tadi. Tubu enggau bulu babas ke bukai nama utai tau dempa nasi agi dipatah ka aja. Pia mega mansa buah tau dempa, buah empa. Ni ke tau empa. Tang taja pia sida iya enda dasuh orang munuh jelu. Sida iya semina diasuh orang nginti aja. Taja pa sida iya bisi mai senapang deh. Pemuas bala sida iya tubuh enam nya tadi niki bukit, dia deh sida iya lalu datai ba langung sigi. Datai ba langung nya sida iya lalu ngetu. Siku ari sida iya tadi lalu meri segenil. Madah ka aya Gimong tu tadi iya ke nyadi tuai ke sida iya. Madah ke bisi meda perugu lalis ti mayuh amat. Sepiak nyin ku iya. Meda baka nya sida iya pan lalu kin ga. Ngabas perugu lalis ke disebut iya nya tadi. Datai din amat ah. Amat mayuh lalis din. Nama deh tak enda kakang enda chamang-chamang ba sida iya tadi. Sida iya pelalu berengkah ngupa lalis nya tadi. Mayuh amat upa lalis diupa sida iya ulih sida iya maya nya. Maya ke ngupa nya tadi sida iya empat aja. Iya nya bala kitai Iban nyengkaum aya Gimong tu tadi meh. Nyadi dua iku ari sida iya nya tadi iya nya Laut Melaya din enda enggau. Enda enggau sida ngupa tang nitih dudi meda sida iya. Ari nya Laut dua iku nya tadi lalu madah ngerara sida iya enda ngasuh ngupa lalih nya. Siku ari seduai nya tadi lalu bejaku, Cikgu, jangan ambil puchuk rotan itu, tidak boleh dimakan. Itu rotan rilang gajah beracun. Mati kita kalau makan itu. Pia ke laut siko nya tadi bejako ngerara sida aya Gimong tu tadi ke empat iko bala kita Iban meh nya. Meda siko nya ngerara enda ngasuh ngupa madah ke nya beracun au racun atau empa pia ku iya nya tadi. Dia sida iya empat lalu merati ka upa ke diupa sida nya tadi. Enda patut cikgu. Enda patut aku tu nang ngelala tu lalis. Enti upa matar di baruh din endur iya. Amat enda tau empa nya. Nemu kitai nya sigi berachun. Tu tak lalih rana-rana tu. Pia ku Julai, Julai tu kitai Iban ari Kenawit ku jerita. Iya ngasai ka ba menua iya ne sigi upa lalih nya ke dupa iya belama-lama diempa iya belama-lama. Udah nya siku ari kitai Iban. Iya ke benama Sibat datai ari Ketibas iya tu, ko jerita. Iya lalu bejaku, Enda pia, cikgu. Sapa kitai agi bisi berau. Uji panduk dulu begulai enggau berau lagi. Enti kitai meda berau nya tak chelum. Amat upa matar meh nya. Anang kitai makai iya. Engka nya amai upa matar ba menua tu. Tang, enti berau nya lagi dipanduk tak enda berubah, tak agi burak baka selama. Reti nya tadi, upat lali semetu tau diempa. Ninga penemu sibat baka nya, dia sida iya tiga te tadi lalu setuju deka nguji pengamat ke nya tadi upat matar tauka upat lalis panduk begulai enggau berau, pia ku nya tadi. Nama deh sida iya pan lalu setuju nitih ke penemu sibat nya tadi. Sida iya lalu beperening pangan diri. Eh, sapa kitai agi bisi berau? Pia ku sida iya bejaku nanya pangan diri. Ni enda berapa hari udah ba tanah dini nya berau patut bisi agi deh. Nama deh tak lalu beperening pangan diri meh sida iya enam dia. Sapa ke bisi agi bisi ngibun berau. Meda baka nya dia deh ketuai sida iya nya tadi aya Gimong tu tadi lalu ngulih ke utai ari mak iya. Nasib iya bisi berau agi bisi berau. Dia deh berau nya tadi kira sejeput meh agi bisi tinggal kena nentu ke upa nya tadi upa matar tauka upa lalis. Akai nadai ga memerinsa nya neh. Berau pan nadai. Nasib bisi berau mimit da tinggal. Nama deh bisi berau ke sejeput nya, berau nya pan lalu dipanduk sida iya. Lalu digulai sida iya enggau upa nya tadi. Bedau temu nya upa lalih tauka upa matar. Em nganti anti nganti asi nya ke manzau deh. Nama dia meh sida iya bekerungguk malih berau nya ke mansau. Meda berau nya chelum tauka burak. Akai neh. Perut nyu lapar nya tadi ka makai upa enda tau dempa ga nangi ke nya upa matar. Ka penda nganti berau ke sejeput nya mansau meh begulai enggau upa lalu upa nya tadi deh. Nya kelama asi nya pen nya mansau ah ko jerita terpeda sedaya. Tanda chelum. Nadai ngawa asi nya tadi peda sedaya baka selama burak meh nama deh gaga meh sedaya lalu tuchum. Hoo. Upa lalis metu pia. Ukai upa matar. Nya. Nadai salah kitai nguji kan eh. Nguji ke beketu ka nentu ke iya upa matar tauka upa lalis tau tunda chara sida iya tu tadi. Bisi 11 batang upa lalis diupa sida iya maya nya ko jerita. Ari nya bala laut Malaya pan ke nyadi sedadu begulai enggau sida iya pan lalu nemu Baka ni kitai ka nemu bida upa matar enggau upa lalis? Baka nya chara nentuka iya. Panduk begulai enggau berau. Enti asi nya chelum, reti nya upa nya upa matar anang makai, berachun tau munuh. Tang enti berau ke udah panduk nyadi asi nya tadi tau burak nadai ngawa, reti nya tadi nya ne sigi upa lalis. Au tau diujika kitai tu anang. Sesengapa ga enti kitai enda entu nemu iga nya upa lalis tauka upa matar. Enti iya upa matar anang enti iya upa lalis aaa lapa deh sigi pemakai kitai nya deh. Neh kaban. Nama deh pulai baru ngagai jerita tu. Nama deh gaga meh sida iya sida tubuh enam nya tadi. Ditunu sida iya upa lalis tadi dempa sida iya nya meh. Kena matah ke lengan maya tengah hari nya kena merarau. Idup seput. Udah tembu pengawa sida iya ke makai tengah hari nya, sida iya pan lalu mupuk baru niki bukit. Laban ba tuchung bukit din bisi siti da puin ti mesti dipansa sida iya. Iya meh datai hari ke enam, iya nya hari ke penudi. Jalai nya nyamai mimit ko jerita. Laban sida iya nya tadi nyu bejalai mulai kediri nurun bukit. Tambah mega bisi orang nganti ba jalai din nganti sida iya. Nyadi tu meh jerita Aya Gimong maya iya nyadi Sarawak Rangers maya nya kelia. Pemulai iya training Aya Gimong tu tadi lalu dipilih British nyadi instructor ngajar bala Malaysia Ranger Battalion Pertama. Nyau ka semua battalion nya kelia bansa Iban. Aya Gimong tu mega kala debai orang putih ngagai menua London kin enggau tiga iku sida ke bukai iya nya Jimba, Bundan enggau Bandi. Training tiga bulan ba London din. Ambis training, sida iya lalu dibai orang raun ngelingi London, ku jerita. Sereta dialu ku orang makai, makai selamat begulai enggau Queen. Udah ambis training apu. Untung manah ulih makai begulai enggau Queen. Tembu nya, iya lalu pulai baru ke Malaya. Iya lalu ditiki ku orang pangkat Sarjan. Kira dua taun udah nya, iya lalu ngemaduka diri pulai ke menua lalu idup ba rumah panjai. Bedau sampai setaun iya idup di menua maya nya. Dia iya lalu diambi platoon commander sida iya deka mai sida sebilik sampal ngena bilun gabang pulai kereja baru deka diberi platoon commander sida iya warrant satu ukai sergeant major agi. Tang iya enggai maya nya laban menua maya nya ne sigi agi charut charut enggau orang Indonesia. Kelimpah ari nya bisi mega charut enggau komunis Bung Kichuk maya nya. Enggai ke nadai orang ngetan ke menua pia ku iya nya tadi. Pengujung iya masuk nyadi border scout sampai pinchin. Iya kala bekereja ba Berayang Nanga Budok enggau Operasi Rascom maya nya. Iya mega udah kala ngasai betempur enggau bala komunis ba Bukit Lesung di Sematan ditu deh. Iya mega kala berimbai peninduk enggau Awang Rawing maya ba Tiram Johor suba. Maya ti nyadi Iban Tracker Sarawak Ranger, iya mega kala betempur beberapa kali ba Ulu Tiram Perak din enggau ba Padang Brunei maya pemberontakan di Brunei maya nya. Maya ngiga Bong Kichuk di Semanggang, iya dipilih nyadi siku manuk sabung ti dikandalka tuai sida iya sampai Bong Kichuk tu tadi nyerah diri maya nya. Nyadi aya Gimong tu nadai dalam taun 2018, iya lalu dikuburka ba pendam RC di Batu Tujuh berimbai enggau bini iya empu. Pemulai iya ke serega, iya dibasa bala sedadu ti udah diatur Datuk Mundau. Iya nya ketuai boarding penulis ba Friday House di Semanggang dalam taun 1978. Iya bala peninga, tu meh jerita ti ditusi aku dikirumka Unggal Baling iya nya jerita pasal apai iya empu ti benama Gimong ti kala nyadi Iban Tracker Sarawak Ranger dalam taun 1960 an suba. Nyadi aku ngarapka jerita ke ditusi aku tu tau nyadi kelalau nyadi ketenggau kitai lebih agi kitai ke agi saru enda nemu ni bagi upa matar ni bagi upa lalis. Lalu dalam jerita tu tadi kitai bisi udah nemu baka ni ke chara kitai nentuka nya upa lalis tauka upa matar iya nya manuk berau begulai enggau upa lalis. Enti iya tak chelum asi nya tadi, reti nya tadi nya upa matar enda tau empa tang enti asi nya tadi dipeda kitai burak baka selama reti nya nya meh upa lalis tau diempa. Tau kunsi tau share link jerita tu au awak ke bala kitai ke bukai sama nemu bida chara kitai nentuka bida upa lalis enggau upa matar awak ke kitai tu tadi enda saru. Enda ditinga penusah baka ke didinga kitai nyadi dalam dua tiga hari tu. Kasih kitai ninga sinu amat. Utai nya tadi meh utai ke udah nyadi. Nyadi aku ngarap ke utai tu tadi enda nyadi agi ba bansa kitai. Ukai semina bansa kitai ba bansa bukai mega pia ga. Awak ke kitai semua tu tadi enda saru aaa lebih agi kitai ke bejual aaa peda manah manah ari orang ke nyual nya. Ai ke ngambi ari kampung kin peda manah manah tanya meh amai enggai ku ti nya tadi salah diupa sedaya nyadi orang ke ngupa nya tadi sigi jual aja pia mega kita ke meli nya tadi sigi meli aja nya. Pamai di pasar jual meh nya sigi upa lalis meh kitai ku kitai tang kitai ke meli nya tadi au anak enda berati ku kitai tu enggau silik enggau manah. Nya aja ari aku betemu baru kitai ba jerita ke bukai. Terima kasih. Bye bye.